Met betrekking tot het tragisch geval dat zich heeft voorgedaan in het Matawai-gebied, hebben wij fractieleider van de ABOP-PL-fractie gesproken, meneer Obed Kanapé. Ten wiki tide mamanten, vanaf esde dan yu e denki a yusrefi san di un no ben wani kon feni presi. Èn fosi presi un wani krei nowtu nanga ala den famiri di lasi wan lobiwan ini a geval disi. Un e krei nowtu nanga ini den winsi pe den de. Ma owktu un e gi grantangi na iniwan fu den brada nanga sisa di go langa wan anu fu sorgu taki den brada di lasi libi, den man feni den èn furu den baka uit a gron kon a loktu. Èn ala den instituten, NCCR, den kapten, den basya, ala den sma di go langa wan anu of di go krosbei fu go sori den fesi ini di den yere na geval, un e gi den grantangi. Omdat ini sowan situatie na unsrefi un abi fanowdu. Èn dati na a enigste fasi fa un kan sori taki un de brada nanga sisa ini Sranan. San un e begi de rest fu a gemeenschap, na taki meki sani no go escaleer, meki den no go teki emotionele beslissingen. Dan na dati du of dati meki so, meki dati kon psa. Meki un libi dati na wan sei, èn meki un sorgu taki den wan di ben de na un mindri di kon lasi libi, meki den kisi wan pikinso teri, omdat winsi fa yu drai en na libisma lasi libi, èn pe dede de, un no kan kon sidon fu kon sidon feti nanga unsrefi of don kosi unsrefi kwetikweti. Èn voornamelijk wan tra pisi di de ini a disi na a bigi wroko di de na skowru fu a commissie ordening goudsector. Taki, want wan sani di ini a begroting di psa un ben bari en kba taki un regering poti moni go fu orden a goudsector, a kleinschalige goudsector. Omdat te yu orden a sani, yu tyari en kon ini ordening, wani taki wan sani de ini wan bruya situatie, wan bruya fasi, san yu wani du, yu wani tyari en kon beter in beeld. Te yu tyari en kon in beeld, yu o si den sma san e du mee, san na den activiteiten di den ontplooi, èn yu o bigin denki fa un kan paki en aan fu tyari a situatie disi kon ini a formele zin. Onder wetgeving, onder regelgeving, resolutie, staatsbesluit, kari kon. Ma taki te yu du a pisi wroko dati, yu sabi den sma di e poti a wroko èn yu sabi fa yu kan kanaliseri den tapu a juiste fasi, tak' den no go tapu sma konsensi, ma tak' den kisi wan pisi fu du a pisi wroko san den mus du. Dus mi e howpu taki a ministerie fu Financiën, ma owktu vanuit a president taki a pisi tori disi, a no fu wan momenti nomo un mus krei nowtu, dan a kaba, ma tak' un teki en seriusu fu paki en daadwerkelijk aan, taki a kleinschalige goudsector kisi a aandacht di a e verdien. Want furu middelen de fu genereer eruit gi a lanti owktu. Ma efu yu no meki a stap fu seti den belangrijk sani, fu seti bijvoorbeeld taki, want un keur goed in assemblee dyaso, Sranan de tegen kwikgebruik in goudsector. Ma no wan stap un no e si e worden ondernomen fu sorgu taki a goudwinning vinden plaats tapu wan tra fasi. Toch, want san yu wani owktu na taki den wortu san yu taki na dati na mi, na dati na yu, taki yu du daadwerkelijk dati. Èn fu tyari a bewustwording kon na den brada nanga sisa ini a sector, fu sabi fa a belangrijk fu wroko veilig ini a sector disi. Fa a belangrijk tak' ini wan moment yu abi sma di e yepi luku fu a veiligheid fu den trawan. Want a no lon e lon alamala e lon go, ma sma de di kan warskow fu taki sowan situatie kon feni opo lon en dat soort dingen. Dus na wan heri pisi wroko san mus vinden plaats. Wi e howpu taki a commissie ordening goudsector kisi a nodige san a abi fanowdu fu go ini a veld. No soso na a pisi fu Matawai wan pe a sani disi psa, ma ini a heri Sranan pe den brada nanga sisa e suku den brede ini a kleinschalige goudsector. Wi e aksi a granlanti meki den focus tapu a pisi dati èn teki a momenti disi fu sorgu taki sowan sani noiti moro no feni presi. Ma efu wan rapport de kba fu orden a sector, eigenlijk de, yu taki srefi den middelen mus kon fu seti en go moro fara. Sanede yu denki dati granlanti e wakti so langa, want now omeni dede kon fadon èn disi un ben kan vermijden granlanti, of granlanti ben kan vermijden disi. San yu denki na den stappen san un mus teki een bigi krutu oso fu sorgu taki a pisi sori disi no sa feti presi moro? We, dyonson moro wi o abi na begrotingsbehandeling. Èn ini a begrotingsbehandeling wi o si san a regering poti leki prioriteit. Wan fu den pisi san a regering poti leki prioriteit, a taki den taki den o kon luku veiligheid. Ook tu san psa dya na wan tori fu veiligheid. Dus te wi o luku a begroting, wi o luku fa a regering e luku go na veiligheid fu den verschillende sectoren. Dus ala den pisi tori dati o kon ini debat ini a begrotingsbehandeling. Èn wi o luku fa a regering poti prioriteit tapu a ordening fu a goudsector. Want wi e taki so furu taki moni e kmopo uit a goudsector, en al dat soort dingen. Maar uiteindelijk, te yu ordening, dan yu e creëer moro zekerheden gi den sma san de ini a sector. Ma yu e sorgu ook tu taki yu abi wan beeld fu suma e opereer. Leki pe den brada de, efu den ben abi karta. Un ben karta ben meki of kande den ben seti en zodanig gi den taki den kan begeleid den go na wan tra pisi doti pe den kan wroko. Ala den sortu sani dati e kon ini yu op fu bedenk nownow tapu a moment disi. Dus daarom mi e aksi den man fu a regering, vooral a commissie, meki den gebruik a momenti fu bepleit gi den middelen san den abi fanowdu fu poti a wroko san den poti. Want sowan sani, mi e begi Gado taki a no herhaal ensrefi moro. Want 14 brada of 14 libisma ini wan momenti, wan seconde, a e broko yu ati. Èn dati na a sani san wi e firi nownow. Ook tu na tapu a unu, un kon ferstan dati wan brada kon lasi libi. Efu un luku so den sani san e prei, den bigisma o taki un de na mofo yari, un mus de moro voorzichtig nanga a fasi fa un e wroko, fa un e du sani. San na a boskopu kon miti a libimakandra now ini a ten disi? Ini a ten disi, san e psa voornamelijk na taki hasti e meki fu suku sensi. Hasti e meki ini a verkeer, hasti e meki ini someni sani. Èn ini wan hastige situatie meestal yu e meki den moro bigi fowtu. Of den moro bigi ongoloku e feni presi. Te yu o teki wan stap, memre taki a no yu wawan de ini a libimakandra. Memre trawan san de lontu yu owktu. Ma owktu teki advies fu trawan te den e gi wan pikinso advies. Èn voornamelijk efu wan sma de fu na suku trobi fasi of ini sortu fasi, sorgu taki yu tan ini rust. Èn yu no go benader a situatie fu go yepi meki a sani kon moro escaleer. Ma fu go na a pisi fu a gowtu wroko, wi e begi den brada nanga sisa meki den luku densrefi. Meki den drai e luku densrefi, meki den let op tapu fa den e wroko. Efu yu e wroko ini wan onveilige situatie, sorgu taki yu creëer moro veiligheid gi den wrokoman, gi den brada fu yu nanga den sisa san de ini a sector. Want te na a kaba fu en, un alamala na wan sensi un go suku fu drai kon doro na un oso baka na un gezin. Èn efu yu go libilibi, dan yu drai kon lasi libi, dan un no feni wini, den yu gezin no feni wini, ne na a heri libimakandra lasi. Dus un e winsi a heri Sranan gemeenschap wan tron moro bun furu krakti. Un e winsi den famiri bun furu krakti. Èn un e begi Masra Gado fu teki fesi ya teki baka èn tyari un ini a dungru momenti san kon miti wi.